Salvete omnes, benevenite iterum in foro romano, sumus in capitulo octogesimo secundo, et bene quae, quae est mecum. Salvete prodolor, neces est nuntiare quod abi non potest adesse nobis cum, et non ederit per aliquot colloquia ut videtur. Nolite curare omnia bene se habent, et ut credo ipsa postea fortasse dicit quid factum est, quia non est, procerto non est nostrum locum de hac reloqui. Ergo, et quando reveniat, nos nescimus et videbimus. Mira, interea procurabimus nos et parabimus colloquia, et ut credo pelque punte. Utcunque, non è? Bene, utiam ut credo est consuetudo, quia in preterito colloquio etiam factum est, e nuntia cocuabemus, primum nuntia postea argumentum, non è? Ergo, bene, hoc non fuit nuntium quod nos vobis nuntiare volevamus, et prosus quod ante aliquas horas nobis nuntia verunt, et ad hoc miramur maxime, non è? Ad hoc non interiumus ipsae. Est, quid? Quod caudendum est maxime, est, wow. Quod nobis scripserum, quia in pipieto renisi falor ante aliquas horas, quia in quodam acta diurna germana, mentionem fecerunt, es, fori romani. Non tantum fori romani, etiam satura lang sad est, et latinitium, Certocumque, nobis gaudendum est, quia mirissimum erat, non videre, nomen fori romani, in quodam nuntiolo, bueno, nuntiolo, non est amparvum, nuntio, in quodam, eta, non est amparvum, in quodam nuntio germano, germanice, et legi rem, et ego videbam rem, et dixi matri. Mater, ut credo, sum in quodam acta diurna germana, propter forum. Dici, quid? Recte ne, ita ut credo, sed legas recte, y des, procerto aves germanice hoc dicere, et ego licuam rem, y des, bene, fate ormenon posse totam rem intelligere germanice, quia, wow, est non, sed, saltem meam partem intelligo, et saltem video nomen fori, quod hoc non mutatur, quia es latine, non, eh? Ergo, locuntur de acre. Et poste scripsi Lida, et Lida non credebat in primis, quid? Quid ne vere? Et visi tibi vinculum. Ergo, gratias vobis propter nuntium, fuit vere mirissimum hoc videre. Et gratum, gratissimum. Ego mundiamam cubiculum meum hic in Gallia, et acepin nuntium ab ane, Lida! Quid factum est? Debemamus convenire hora quintat incidendum, quid fit? Et hoc fuit sicut la prima, non? Aliquid factum est, non conveniamus, quid fit? Et posta, sumus in actis diurnis germanis, quid? In quodam acto, ita. Ergo, bene, ut videti satis gratum fuit et mirum. Est fortasse satis denuntis, non? Ergo... Dicas tu, fortasse. Ergo, nostrum argumentum hodienum est quodam modo pergamus colloquium septimanae praeteritae, non est quia locumebamur de quid coepimus hac nova decade, ergo nunc volumus reverti ad decadem praeteritam, ergo quid factum est et ab anno bismillesimo decimo usque ad bismillesimum vicesimum. Ita, imo, es ubi eramus et quid facibamus et omnia illa, non è? Es tunc temporis. Etam, parvam rem memini nuper, quod, bene, nemo dixit aliquid in foros, et poste anima advertit, dixi, ben, fortasse dicam, quia sunt qui omnino, dicamus, curent, teac re, quod nescun utrum anima adverteras, bellegeras, sed vere non sumus in nova decade. Es nova decadis incipitano proximo, veri. Non è? Ita. Es que a primo anno non numeratur. No, hoc estat saecula. Hoc estat saecula, non ad decades. Sed a saecula, non? Ita, hoc fungitur ad saecula. Es novum saecula. Non ad decades? Non.
Ak som cajkula. Verum est. Ita. Non saecula incipi... Ita saecula incipiunt ab anno... ab anno primo. Ergo discipulus qui mi, discipula quae mi hoc explanabit omnino erravit et fecitut ego ipsa errarem. Ita. Ita. Nescio. Est at saecula. Cum... cum... Ut geo non est decades, non... non... Ja, alio quin totum rete omnium gentium eravit. Et hoc est mirum. Ita. Bene, ergo solvite nobis auditores dubium maximum, qui avere cum mi explanabit discipula omnino bebat sensum totam rem. Et dixi, ah, hoc debiunt in foro romano. Et postia nunc quod iterum animadverto, verum non esse. Ergo, vel illo die mane non dum sum serat cafeam, vel nesque quid factum sit. Ut credo ipsa mutavit, quia hoc fit cum saeculis. Ah, bene. Dicatis si quid, si aliquis procerto scit, quia iam avio dubium maximum in mente. Et fortasse prima eres, quae dicen est de la decade preterita, Illa. Illa. est quod plus quam de medium decadem, id est sex annos, iam, nos novimus, o nos tres Ita. In ex foro. Et quia nos cum novimus anno bismillesimo decimo quarto. Ita. Ergo... Smirum. Ita. Sic, non è sentis totum mundum mutatum esse? Ita. Ies, intra aliquis annos, non è? Ies mente fengas illo anno bismillesimo ies quatordecimos, si aliquis diceret, ah, post tu sex annos tu parabis ides inquisiones totas latinas. Et es, que tu ne deliras amique? Non, verum dice bat. Ego... Ja. Qua incipiat. Ergo, ut credo tu nara nobis de tua decade. De mea decade, ergo anno bismillesimo decimo, ides ante decem annos, ego adunc eram in tertio anno licei, quod annum quem omnino odi, maxime, ides nunc cum covere cogito maxime odi illum annum licei, quia abui no, ides abui, coepil discere lingum germanicam, hoc non tam male abet. Sed, bene, postea difficultas ocut perrexi, et jam non era tan facile. Bene. In primis bene abebat, videbatur lingua anglica, mira. Videbatur lingua anglica cum casibus, cum casis, non è? Cum casibus. Imo, ego, cum locumor de lingua greca, et tu dixisti quod videtur lingua anglica, ego jam didic quepi discere linguam graecam antiquam, et postea quepi discere linguam germanicam, et ego cogitavi linguam germanicam esse mixturam linguae anglicae et linguae graecae. Quia sum, non ecia exemplum... Quia sum casus, et non, debete. Propter vocabula. Exempli, gratia, ut credo est porta, quae venit exe odem vocabulo, et sic. Wow, nunca un cogitavi hoc. Ita, ergo... Quod venit taxi da parte. Ita, wow. Habent eadem... Eos de Ita, habet eadem radicem. Hoc debe dicere in scola, nunca mani malverti. Quod es idem. Wow, bene, ut cumque... Ut cumque... Bene, per gastum. Fagiamus scolam lingua germanica. No, etimologia. Maius non. Etimologia. Et pulcrum facere rem etimologicam. Ut cumque. Ides coepi discere linguam germanicam, set etiam fuit anus in quo debui discere per unum annum totum, miseram anam, debui discere, como dicitur, rem, res mathematicas, set quod vocamus nos verbo graeco physin, no es physica. Res physicas. Res physicas, no es quimus. Ilut et chimicam, como que chimian. Ergo fuit dificilima res mi. Et fortasse aliquis dicit, anas et omnia illa verba, venunt ex lingua latina et graeca. Ita, acte causa, in mente mea, despos decem annos, tantum mansuerunt verba quae atinet at argentum, aurum, et ferrum. Tantum manserunt illa in mente. Quia cetera, multa plerunque cetera. Mutata sunt in lingua hispanica.
aliquantilum. Ergo non sonant latine. Sunt qui fortasse discunti in alis teres qui verba sunt plenumque latina et greca, non è? Mm-hmm. Novi presat in scola germana, quod habemus hic in urbe mea coque, illi quoque verba quae discunt, quia discunt germanice, sed vere sunt verba latina, mm-hmm. et greca. Ergo, peneabet, sed apud nos non tam multum, ides non sonant, preter pauqua. Ergo, ea guerant latina manebant in mente, cetera non manebant in mente. Tantum memini illa vere, tantum memini illa passa sum illam rem, et fuit anum pessimum, in quo tande male quando perfic illam rem, et sed bonum erat quod aduc, valebam fede. Sine difficultatibus pericula ides rerum mathematicarum superare, ne delirans. Aduc valebam nescio domi legere aliquantilum parare aliqua exercitia et superare periculum. Jam quart in sequente anno, ides omnino deliravi postremo anno, ut superarem illam scolam. Omnino. Illo anno, ides bis millesimo decimo, aduc non noveram lingum latinam. Ides, non tantum quia non loquebar latine, scilicet, sed quia nunquam vidi lingum latinam, neque dicamus more grammaticae, neque grammaticam, neque quidcam, nunquam vidram linguam anglicam. Linguam anglicam ita, linguam latinam. Est tota lingua latina effugit, et graeca ecerte, et graeca odierna ecerte nil, es omnino effugebant ad documentem meam. Et illo anno tantum noveram, es nondum feceram itineravere, minima feceram, ergo tantum noveram tunc temporis Londinium. Tantum petivi Londinium. Jam. Des, illo anno, tantum noveram Londinium, et credo. Ita. Et bene, et opidulos hispanos, et praterok, et urbe meam. Praterok, non noveram plura. Et postea ter Romam. Eita, et postea fuit insania. Eita, oicunque, et intra dece manos, bene, perfeci ut patet liceum, perfeci baccalaureatum, perfeci universitatem, et coepi universitatem, et perfeci universitatem et omnia, et didici scilic et linguam latinam et grecam, et omnil. Ergo, quid de te? quid factum est tecum? Quid quae mutato sunt? Inter Anglicarium. Bene. Ergo, ego cum coepit illa decas praeterita perfeci scolam dicamus primam primos quinque annos scolae et postea mutav ergo debelam mutare scolam idic non bene se habemam tres non multum refert ergo debuirusus mutare scolam et perfeci perveni at liceum Gallicum ubi manzi octo annos et infine perveni ad universitatem ergo omnino mutavi terram in qua habito nescio quid erit habeo inter hac decadem habeo duas novas sorores. Wow. Ego nun cogita bio. Non, me familia mea jam erat facta. Non nemo natus este postre miste que de que manis. Et tu... Ut credo. Con omnes con sobrinas cuque. A kepi. Habeo a... A kepi. Ego dubito de con sobrina minima. Nesqui utrum natasit a... Ante quam perficere en decadis ad non. Non procerto habeo. Nesqui quotanus natasit nunc. Non procerto habeo, nino. Nesque quitarit. Te quepi discere linguam germanicam quoque hac decade. Quid factum est cum lingua germanica est? Nos omnino quepit. Quia erat postrema lingua, quam nondum didici, dicemus. Quia ego iam discebam linguam hispanicam eo tempore. Et non mansisti in lingua hispanica? No. Non, non man... Poste devet petere Hispaniam, se te didicit lingua germanica. Ego te medicam cur, quia. In scola, habeamus... Prima lingua erat lingua gallica, quia erat scola gallica. No, poste sicut bohemi, debeamus habere linguam bohemicam. Et mm-hmm. Literas bohemas, et res gestas bohemorum. Bene, et sicut secundam linguam
hablamos lenguam anglicam. Bene? Mm-hmm. Et postea debemus eligere aliam linguam. Et debemus eligere inter linguam hispanicam et linguam germanicam. Et ego nolevam rusus incipere a annihilo in lingua hispanica, ergo elegi linguam germanicam. Quoque, quia, sciebam quod aliquid inest ad hoc in mente mea de lingua hispanica, ergo erit facilius rursus, digamus, recordari, de lingua hispanica, quam omnino a principio discere linguam germanica. Sed habemos adjectivos omnino faciliores, none? Et non habemus casus, et procreto potes escire quid sitte... Fere procreto potes escire genus verborum. Fere procreto. Haide cosa dico, che lingua hispanica est quodam modo facilius quam lingua germanica. Ergo volebam, coep incipere discere lingua germanicam, dum habemam mentem juvenem, quae multa potes capere. Mentem juvenem. No, est revera, quia... Quae aduc potes pati linguam. No, haide dico, quia usque at quindecimum annum, aetatis, mens tua est sicut mens infantis, et capit per plurimas res, et ab quindecimo anno iam est multo difficilis et difficilis. Et poste fidi difficilis et difficilis et difficilis. Ergo, haide causa dico, quod volebam incipere linguam germanicam. Mm-hmm. Dum haeam ilam mentem, cui erat multo facilius, quam nunc. Quam nunc. Bene, et fortasse inversa rationem, non quid non mutatum est habing dece manus plus virus be. Ita. Hoc dixidum parabamus colloquium. Est, ut credo, est statura mea non mutata est, quia ad hoc habeo vestimenta, haide causas io, quia habeo vestimenta ex ita ante dece manus. Non multa, set ita. Eta, estatura mea fere koque non mutata est, et fere habeo... Es, saepe, habeo vestimenta quae adipemam in liceu. I des, recta via, habeo multa. Non omnia, quae, ba, es que multa non. Set, habeo duc aliqua. Habeo, per setim habeo tunicula setiam. Tunicula aliquas, quas aduc posum adiver. Quod tum temporis fortasse erant aliquantilum maiores mi, magna, mi... Ito. Set nunc paides, nunc omnino bene habent. Praesertim calceos, si non omnino franguntur habeos. Ok, ego frango. Bene. Et preter hoc, concam... Bene. Vos non novistes, vos, dico... Bene. Inforo romano non novit, et i qui nos auditis, coque... Bene. Sunt qui nos noverunt. Vere, non è, diciamo, persona, homines, non è ergo, si me non vistis, scidis me non adivere perspicila, se tu un tempuris aduc avevam perspicila, et imo avui perspicila in prima tota mia decade. Mm-hmm. I des, plus com, no, avui tre decimanos, totam rem. Ergo, avui perspicila tota mia vitam, et aduc mi fit, ut aliquando, casu conveniam anticum condiscipulum scola, bel, baita, bel aliquem, ex scola, etiam magistros, et me convenient, et me evident, et sicut, ah, quistu es, et dice, ah, sumana, sumila, fuit discipula tua, ot fuit come discipula tua, et omnes sicut, ah, ubi sut perspicila, decta, es, me minerunt perspicila, que era minima parva pola, quae abemat perspicila, ergo, poste in universitate mutata sum. Mira, seam non adibebam, ergo omnes qui meno verunt post liceum et post baccalaureat, post liceum, in baccalaureat o coque non abebam. Ergo post liceum meno verunt fere sempre sine perspicilis. Et qui no verunt me antea mirantur, quia sempre abebam. I des debebam abere sempre. Ergo, ira. Et es mirum videre, fortas en un gron, setante viginti et viginti anos, mirum erat videre minimam puelam perspicilis, minimam puelam tres anorum cum perspicilis, qua, i des perspicilis eran maiores faciei meai. Sic, a mi imagines satis jucundas. Ego habeo inversa ratione, ego
Io caicior como et caicior. Ergo, bene, ex illo tempore, es ne aliquid quod desideres, ex hanc decadem. Desidero quod non devem da multum operam dare. Wow, Che ego era minima, decem annos nata. Et etiam. de che manos nada. No, nego jam debem satis multum operam dare. Bene, tunc tempore. Sempre ab vel am Ed dedi. est ad scolam, sed nunc quoque devo facere alias, sicut petere tabernam, Tabernam? non tabernam digamos mercatum, non è, ad muta. Ida omnia illa multum pigent, quando comunque iam debes facere. Et se ipsa experie facere, sic. Jam non es materilic, tantum est telefonum quae clamat a te. Bene. Pidete. De me, bene, desidero presentim postremum es primum annum baccalaureati illud fuit optimum et fortasse Hispanae dicunt annas et baccalaureatum est pessimum. De quia debes multo operam dare, multum operam dare. Scio, sed primum annum mi fuit optimum, quia etiam mutavi scola, mi dago semper fui in quadam scola, sed non habebam illos postremus 2 annos. Ergo mutandum mi fuit et quia sim primis fuit midissimum. Certe, quia, post tot annos in eodem loco. Sed etiam abui gregem satis bonum amicorum, et nescio fuit sicut, wow, vita vera, nune? Mi multum placuit, multum... Illo anno vere memini... Memini satis jucundum, ides multum operam dedis, scilicet, sed... Placuit, multum placuit. Secundum iam non. Secundum est pessimum, quia tantum cogitas de universitate. Sed primum anno illut multum placet. Vai, sed sicut illut carmen quod... Hispani non verunt progertu, non est? Dicit, quilibet tempus preteritum nobis melius videtur, non est? Quod est, ok, sentetia quadam. Ita est ex quadam carmine antiquissimo, antiquissimo, satis antiquo. Aliquando sentis hoc, non est? Ai, ante non erat sic, et ego non debemam operam dare, et vere, tunc temporis cogitabas, ante non debevam cogita dare, que eras quinque annos nata, ergo, erat melius. Imo melius. Quid dic Eo dictura eras? mihi hoc in facit in mentem venit hoc quod semper dicit et dicebat praesertim cum eramus parvi est pro avia mea ja Ita. erant nova tempora et erant saepissime erant ludi ex materie euplastica et Aita. avia mea et pro avia mea semper dicat ac quites hoc nos habemus bonos ludus ex ligno factos qui nunquam fragebatur, quites hoc semper frangitur, at quotes hoc tantum datis pecuniam et postea frangitur, non sicut non inter nostra tempora cum omnia erant et ligno et non fragebantur. Non habetis vos sententiam huius generis, que vere apud nos satis notum, illud carmen, quod este, fortasse, Non, nos que, est quod est apud dicitoc. nos sunt praesertim aviae, quae dicunt, ah, meo Aida. tempore, meo tempore. Eimo, ego aliquando iam dixi in scola mea, cum ego eram in liceo no, hoc non fievat, et vere cogito illam sententiam, et sentio me non 24 anos nata ese, sed non aginta, sed tu sicum, puch, o que esperi tempus. Aut, quando cunque convenis puero, sed dicunt, ah, quid est hoc? Et este machina antiqua, qua, o te va morrat películas ponendas. Et non do verunt. Et sicut, oh, te boni, cur non ho visti hoc. Hoc mihi fit cum sororibus, quod sunt tres, quas ego ad hoc novi, et ea omnino nesciunt quid sit. Et sicut, Ita. quo uno potes fieri, et quia natae sunt et noniam utebatur. Est Ita. mirissimum. Bene. Fortasse de acre alio die locamor non ecco te a io generit colloquium Longissimo. quadraginta minutarum quod fortasse aliquibus non bene habet sed nobis ad parandum non ergo bene Et fortasse dicas. fortasse ultimum quod habemus scriptum est quid non faceramus tunc temporis. Ergo scripsi quod non licebat petere tabernas. Et est
non licebat emere alcoholum. Quia ita bibebam alcoholum, sed non licebat, digamus. Dixis ti foro, caveas. Anna volebat medicere, quod habemus iocundam fabulam. Quam ut credo naravimus, cum naravimus de nostro itinere, quod fecimus una Romam, fuimus cum amicis, et sedevamus in taberna, et ili omnes is omnibus iam legebat vivere, et ego eram... Parva puera! Ego eram septendecim annos nata, sed, bene... Non licebat. Et ei non licebat, misere. Aduc. Bene, dego me mini, quod abinc prosus de que manos, erat res, quae iam non utitur, erat res ad loquendum oper retis. Es inter eas quae funt primae, non? Quae adibibas ad loquendum pum amicis. Et non, yes, non poteras cum telefono facere, id est tantum ex computatorium. Et vocabatur messenger. Mm-hmm. Tu ne novisti hoc, non mansitit. Bene, ilu... Non usasum, sed novi. Ida, ego usasum, id est ego jam vixi lamre. Sed quod est jucundum, est quod est... Saltem in Hispania, est quod in alies locis, et saltem in Hispania erat regula, secundum quam non licebat adibere illam rem pueris... Minoribus quatordecim annorum. Debas haber quatordecim annos ut adiberes. Et ego me mini in opido quodam ubi ego plenumque a estatem agebam. Et eramus parvi puera, erat crex maximum puerorum. Et ego eram fui inter primas quae potu adibere quae erat major. Ergo quid fui jucundissimum est quod mili que bata divere presentim quando cunque eramos in biblioteca, quia, tunc temporis non habemos computatorio ubique, ides, petevamos biblioteca mali quando alis amicis, ex colis, etzic. Ergo, tantum ego bade bama divere, et poste erant amici quae dicamant, Ana, nuncum habes apertum posumne clama divere per aulico secunda computatorium tum, que ego jam habem remapertam, et... Sic, ides erat sicut, quando cunque illa femina quae curabat de biblioteca erat in alia parte, veniamat omnes currentes ad me, quae volevant scrivere ad amicos, que non licebat eis, fui inter primas quae potuit, ito, scrivere a illam rem, hoc est quod recordo, de taberris non curabi, unquam, sotene, non curo nunc, argumente fingatis. Mi nunc licetiam. Eida, fui la raita. Ergo, fortosa jam fine faceamus, iterum erit colloquium longissimum, ingoscite, utiram placeat. Et bene, fortasse postrem omest ut, bene, nobis dicatis, si placet. Es ubi nameratis vos abinc dece manus. Es anno bispilesimo decimo et interdecadem, non illam preteritam, non è? Ergo dicatis nobis, quaeso. Valete! Valete!